Нумерология сыһыан өттүтүгэр хайдах көмөлөһүөн сөбүй? Манна нумерология наһаа үчүгэй совместимость диэн хайысха баар. Хас да методынан суоттаан, бу киһи миэхэ бассар дуу, тэҥ энергиялаахпыт дуу, хайдах сыаллаахпытый диэн ырытыахпытын сөп. Маннык тема эйиэхэ интэриэһиргиир буоллаҕына, кулуупка ыҥырыахпын баҕарабын. Февраль ыйга бу сыһыан өттүтүгэр бары өттүттэн барытынан разбор оҥороммут, хайдах сыһыаннаахпытын ырытыахпыт. Онтон өскөтүн эн бэйэн суоттааҥҥын, эбии дохуот курдук оҥостуоххун баҕарар эбит буоллаххына, буолаары турар курска кэлиэххин сөп. Курс туһунан сиһилии билиэххин баҕарар буоллаххына, миэхэ директор курс суруйар. Бу кылгастык кэпсиир эбит буоллахпытына, нумерология раздела эмиэ баар буолуоҕа. Ону таһынан маг картанан разбордуохпут. Сыһыан тутарга туох мэһэйдиирий, туох көмөлөһөрүй, хайдах гынан бэйэҕин арыйыаххын сөбүй игин диэн темалары ырытыахпыт. Онон эбэһээт суруй февралинга клубка көрсүөхпүт.